2157 atum aphan ron ponlo, aphrang laso aphrang ta Purthimi akemang 1.0 along ke 600 sose abangphu bangphi atum aphan, inglong aso atum aphan an ron ponlo. Pini ta dak pangrumpet pen Purthimi akemang 2.0 along Duar Amla constituency angkang along 3157 abangphu bangphi atum aphan akejoi pen longle patta ron. Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi pen longle patta ke dak detlo. India angkang along belek belek a-state, belek belek a-autonomous council, seta kep autonomous council along ta akejoi pen longle patta ron te pinlo. Kedam kevang pen chenglok, ada patta nangkeche-endun, kecho kejun aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi.